हाराव मा ओंख्रि जायोबा गावहानो हाराव साला मालायखौसो हाराव होनदों बियो आलुसोमोन जोंहा नोंस्रालाय जोंहाबो बिदिनो आरो सामफ्रामबो बे आलुआ दाम खम नालाय आलुखौनो जाबाय थानोसै दाम बारायबाय दाम बारायदों माथो जाखो मोनजाबानो जानांगौलै नोंस्रालाय माथो ओंख्रि जानायमोन गान्दा बाथोनसोमोनलै गान्दा बाथोन अबावथो मोननाय ओइ जोंना न'आवनो सामफ्रामबो फैयो आंखौ लिंहरबालाय माथो जायोमोन आंबो जाफैगौमोन ना बिदिबा हमजागोनलै नोंसोर होद जाम्बा गोरोबफोरखौ हमनो हायो नामा हाया मालाबा लोगो मोननांगौबा हमजाथारगोनलै नोङो देन होद फाग्ला मा जाथारै डाइलग होयोरा गान्दा गुखि बाथोन जानाय नोरा होद हाराव लोखियाराय ओइ नै होनांगौ फै आया मा गथ'फोरलाय खारदावलाबायबोखैसैलाय आदै हा गोसा आसोल मानो बियो जानो मा जादों नोंसोरो बे लामाजों मा खारदावलाबायदों आरो बे मानो ग्रिद मा फिल्म सारदों नामा नोंसोरो बुना हरबायदि आंखौ बेंगा बुनो फिल्मानो जाथों फुरमायानो जादों नोंखौ दिनै नागारा मानो सोंदों नों साला जोंनि हारावखौ मानो सोंनांगौ नों सोंबायानो मा दिनसो आंथ' होनोसो गोसो जाबाय गोरा आरो बाथ्रायाबो मानो मानसिफ्रालाय बेराखौ आंखौ सोबानाया Run. सासेथ' खारबाय नोंसोरलाय बहा गबावनो अन्थाव होनखानाय बायदि सासेया सिखो होनबाय जिखुन मानिबाय नों थांदो Yeah, I spit raps like a heart attack. Fast beat on hard impact. Past painful scars. In fact, I blast hateful bars and packs. I back up my actions. Fact, don't ask. Grab reactions. Jacked attack with every word. Then act with I got it. Cause I fought and stuff. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost. I'm finally loose. Pick a new super excuse. I need the views to pass me to a new abuse to be abused. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you just freaked out. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh? I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over, and just like a soldier. Lên, khói ăn không gian lên. Đây đi xa cho vậy. Đi. Đi ra thật lại. Cũng nó cười thật rồi này. Đi, sao vậy gì nữa lại. Đây. Gom lên này cái này, thay lên. Đây. Thật lên. Rồi. Ở đây chính nhà đó bu thằng cửa. À. Là không lăng ngoài nào. Ở đằng con thay lên. 가를래? 가면이 줘. 저 하라고 나가야지.